Ya, ini kan ini cara menyembuhkan anak dari batuk sama pilek saat malam hari. Ambil minyaknya, baru gosok dulu, dipijit aja di betis. Sebelah juga orang seperti ini. Ini khusus kalau dia panas sama batuk malam. Ya. Cara menyembuhkan anak-anak yang batuk, pilek, panas. Biasanya pada malam hari, mulai dari sore sampai tengah malam. Oke. Pertama, siapin dulu minyak. Minyaknya harus minyak dingin. Kalau nggak ada baby oil, minyak sayur juga nggak apa-apa. Baru pertama digosok dulu di betis. Jangan lupa betis sebelah kiri dulu. Baru didorong pelan seperti ini. Ini khusus anak. Lakukan seperti ini dalam 1 menit. Semua mulai anak bayi. Gila.